dagang ko untuak cari makan ko. Dulu sanak ni ko, nah, datanglah kami. Ako merek. Ako. Ko merek ciek lai. Kan ko ciek, ko ciek. Jadi duo ko sajalan. Nah, kalau sanak ingin makan roti, ah, kamarilah. Ako. Iko model kalau awak lah tuo-tuo, iko dimakan. Ha, jadi makan lo KFC, awak lah tuo. Ha, iko nak baa doh. Ha, iko nyo. Iko isinyo. Yang sabalah kida ko manih ko. Manih-manih kacopan. Ha, iko agak ambas tek. Ha, iko manih. Wah, nan ma katuju dek awak. Jadi, mamakannyo dicampuan. Dicampuan kaduo makan eh. Jan makan ciek eh. Ha, nyo ciek ko lamak ko. Ko lamak. Ko agak ambas tek. Ha, jadi, kok tibo tamu, tibo kawan-kawan, ka rumah awak, ado agiah ruti ko. Yo bajaso se. Lalu mintuo lakang dapua ndak tahu urang. Ha, iko. Ha, iko nyo. Dapek dek awak untuak beko. Untuak beko, untuak bisuak. Ha, nyo tahan sano ko 4 ari. Kini ari a ko? Kini ari Kamih. Ha, ko. Ha, lah tahan 4 ari ko. Iko ka ditumbuak darahan ko. Kalau ndak ado ko, ha, tapaso makan nasi. Ha, kalau nasi tu barek badan dai, ko ndak barek nah badan dai doh. Ko roti. Ha, kalau dari tepung gandum. Ha, ko. Baik tu sanak. Let's go ko. Ha, kalau let's go, mainlah. Kito makan roti ko basamo. Roti. Di roti, guys. Di roti gardenia. Gardenia, roti kelapa, roti malabar, roti telambung. Roti telambuang ado juo, roti malabar ado juo. Roti gardenia. Nah, roti sagalo roti ado. Nah, roti ko dimakan elok, bagus, no kolesterol. Nah, roti ko no kolesterol. Kalau dimakan lontong, nasi lamak, mihun, mi goreng, itu banyak kolesterol sabab minyak banyak. Ado santan, ado minyak, kurangkan minyak. Kurangkan makan minyak-minyak. Oh iyo, Jawa jo. Oh, ado tu. Kalau awak mambawoknyo masuak Islam, awak harus mamapahnyo elok-elok. Kalau ndak, awak lah badoso. Ha. Oh. Oh, nyo urang Melayu tu bini ko mah? Bini urang Medan tu. Medan tu. Oh. Di ma suruah kan? Di kilang, di kilang tu. Oh. Memang sakali saminggu suruah mangaji ka Musadik. Iyo. Jadi kalau apo rancak didikannyo eloknyo. Bapahalo. Iko ko kurang didikannyo ko nah, iko ko namonyo ko. Iyo. Malayu memang boleh lah. Juzahar mancari tukang anu nah, potong rumpuik ko. Ado nampak, ado nan kenal ni ndak? Potong rumpuik? Yo, rumpuik ko lah rimbo bana. Siapa? Sia? Kawan si Sita karajo laki, eh. Yo ni basuah. Tak basuah tak lah. Kawan ni, ni kan ambiak lah, ndak? Ha, nanti dia minta. Dipukul buat karajo. Sia kawan Sita karajo? Urang Batak jo ko si laki bini. Oh. Ah, magian ni. Kah ada. Apo ambo sudah melok meja potong ni, ancua meja ambo ni. Cubo tu pandai. Katelok anda, tok pangenek. Ah, tu kaik kuek ando tagak baliak. Supayo untuak meja potong dah awak, cok kan. Upuak, ndak ado kuek nah. Mangkek takuik baliak, kok takuik reboh kan. Ado tu. Magian tu. Kadang ado mema tu ni, lah tibo potong rumput, cek kan. Ado lah tu tibo. Ha. Iyo, kok talambek ambo mano eh, cek mangambah, kadang ambo ya, cek. Iyo. Yo, yo, samo.